poi quando ha fatto quel gesto lì, uno è preoccupato che si alzi il collo, ma anche se qualcos'altro, ma non è proprio il massimo della vita. Allora, lei è un'artista affermata, si è già esibita qui alla Casaccia. La canzone si chiama Par dimostrâti. È una corta, attenzione. Già lì siamo. E praticamente questo fantomatico fratello di Marco sta cercando un po' di circuire Federica, insomma. E allora ci prova con qualche regalino, ok? La canzone va così. Par dimostrâti gno amôr, un gjatut i ti ai puartât. E tu subit tu lu âs castrât. Par dimostrâti gno amôr, un cjagnut i ti ai puartât. Tu lu âs cjalât. E sistemât. Ma cumò tu mi domandes di vivi cun te. Che jo e te insiemi i saressin tant biei. Par dimostrâti gno amôr, cuasi cuasi jo vegnarès, ma par stâ plui sigûr, gno fradi prime ti mandarès.